Yén yada i mpat libadô. Di nla kobol i ngén ini ni kal le mahoñol mada ni mada ma mpat bé, yak nyuu i ntomb ndigi we to boña woñ a nsal ha bé. Mut a nlama yi biyisne a nok bi nlôl i ngim loñ tole i ngim biloñ. Jon ñañ u nke ni nseñ i loñ i tole i biloñ bi. Hala wee ñañ u u ta bé maliga. Inyu hala nyen u nlama yéñ i yi homa biyisne bi nlôl. Ibale biyisne gwobisôna bi nlôl homa wada, u yi le bi mpot, u yi le i bôt ba yé mbus biyisne bini ba nyéñ i yumus. Jon u nok le, wada a kol mbada, ibaa ba kol nhuulak. Inyule i len ini, biyisne gwobisôna bi ta bé maliga. Bôt ba kôba ba bé hémle mbok Hilôlômbi. Base i bi gwéé ni ngim biloñ i i ngwés lôôs mahoñol mada ma hémle inyu i tééda ane yap ni ngui bisônda, ni ngui likot masangô inyu i yilis biloñ bipe minkol nwap. Mahoñol mana le mut a ntuge i mbus nyemb yéé ma nlôl i soñ i Unas i loñ Égiptô. Hala a yé ntilga mu i soñ ini, Hanano dikôô ditan di nwii, i mut nu a bi tuge i mbus dilo daa le ba bi jô nye, a sôs nkoñ i nyemb, a bet i ngii, a yii i woo i walôm i Hilôlômbi inyu i kéés bayômi ni bawoga. Matila mana ma yé matila ma basôgôlsôgôl bés ba ba bé Égiptô, mon ba nsébél le matila ma mpubi, inyule ma nlôl ni bañga i Hilôlômbi. Mu matila ma nyen u ñañ le, Jena koga, hala wee nyuu yem, nyona libôndô, hala wee matjél mem. I kaat i mbok matila mana ba nsébél yo le Bibel. Man Afrika nyen a yé mut bisu i bot matila ni ñañ unu le niñ i yé i mbus nyemb. Bôt ba kôba ba Égiptô ba bé yi le Hilôlômbi a yé wada. Ba bé sébél ki nye le Hiañgaa. Jon bakén ba bôt ba bé lo Égiptô inyu i nigil. Matila mana ma nkal we le Sadni a nla bé gwal man ni nwaa Magi inyule ba ñun. Ha nyen Hilôlômbi a nkal Sadni le w'a bana man, w'a o nye le Ôsiris. A tohol nkoñ isi. Jon i ngéda u ñañ Bibel, u ntehe le bon ba biyisne bi yé bi bi nyis we le i yom u ñañ i yé matila ma ma yé matila ma behee inyu i boñ le i bôt ba ntila Bibel i len ini ba kwo bañ nkaa bikééhene. Mbôm makoda i nkot bakena ba mission mintôñ mi base i ntehe too ba nkil hikokok. Yak mbogok mbén minsoñgi i Thales ni Pythagore i yé mbogok mbén i Mesuk, man Afrika nu a bé niñ Égiptô, nyen a bi bot i mbogok mbén minsoñgi ini. Hikôô hi nwii hada, i nwaa Thales ni Pythagore ba mpôdôl yo. Hala a yé ki nlélém ni buk ini le mahol. Man mee a nkobol bé mahol kii nkana tole bii ipôla munlôm ni muda i ke bisu. U nlama yi i homa u bi nyodne.